Chwng BJP yakarwi haino rwna kabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Chwng naio Tipraland. Tipraland, Tipraland. ADC amtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC amtwi kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Long live, long live. Chini naimung Tipraland. Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland. Tipraland, Tipraland. Chini imang Tipraland. Tipraland, Tipraland. Hatai hapang Tipraland. Tipraland, Tipraland. Tipraland. Long live. IPFT. Long live. NC Debbarma. Long live. Basi mana hanai. Ang sanani muchungma khe obo se chini IPFT no ekmatro brihotor ancholik dol swikriti manjak recognized party. O party wngkha bini obodan tongo, bini mul lokho uddesho kaham, bini uansukmani hingka hingkai o hani bagwi, dophani bagwi, next generation ni bagwi tei identity crisis wng tongmani. Bahai khe kusung kusung tongwi thangnai o ha-o hinwi uansugwino tini Tipraland sanwi tongo. Tipraland demand no hamjagwino sara Tripura rajyo o IPFT changangwi bwchajak ebong IPFT no hamjago tei Tipraland no hamjago hinwi no tini chwng sorkaro bo khomota ri hor mankha. Bwskango chini ADC election tongo. O ADC election tei guruttopurno wngnai. Tamni himale chwng ADC elakano twino chwng Tipraland sanwi tongo. Chwng jodi ADC o chwng IPFT no pathok rohor mankhai, khomota o pathok rohor mankhai, chwng Tipraland mannani bisi dwglak, chwng andolon to khlainani nangnai. Andolon sara kichu wngya, andolon khlaiwino success wngo, andolon chwng jari ma tongnai. Oneke sao IPFT rok Tipraland sanmani borok obo uklogo unchurwi thangkha hinwi nai. Obo ya, uklok unchurwiya, phiyaba bohok bukcha andolon khainani thangkha hwnkhe, bohok bukcha kok saimanya, banchi tongnani hinkhe o ha-o ba nini o hayungo nokbar bai watwi bai borok muni sungwi kwthang tongwi thanani hinkha hinkhai bini chahida kisuta tongwi thango, bini sanmung naimung, bini asa akankha kisa tongwi thango. Aboni bagwino tini TTC sanmani wngthun, nini oro tam hinwi town committee wngthun, je demand, je borok dophani unnayonni bagwi je khlai tongmani, abo khlaino ma thangnai ebong sanwino ma thangnai, abo to asol chini naimung sanmung to Tipraland tongwino thango. Ang sanani muchungo phaidi chini bwrwi rokbo chwng ekota boddo babe chini songothono kwrak khlainani nangnai. Sara Tripura rajyo ono IWFT kwrak wngwi tongo ebong chini IWFT rok sara Tripura o chini 24 ta, sorry, 24 ta ya, 34 ta division committee. O division committee o circular rijak, chwng Risami rally khaiwi thanai hinwi nai, ebong Risami rally cholibo tongo. Takarjala o Risami rally cholikha. Takarjala o emon babe Risami rally choli phuru chwng nukha. Obo hai andolon kwrwi kho. Omo hai khe bwrwi rok aro 60-65 ta gari, omo hai nini Canter truck, truck bai ber ber khai kalaijak khlaiwi nai aro Risami andolon, Risami rally rok khlai paikha. Ebong miya o Killa o Risami rally ba Risami andolon khai program rok choli tongo, choli thangkha. Tebo omo hai khe cholinai, ang obono koboknai, phaidi chini o Ramchandra Ghat, Khowai West Division o chwng chini bwrwi rok Risami rally khainani prostut naharwi tongo. Chwng bwrwi rok jotono ma nongkhornai o Risami rally o, o Risami jotono jono kongsa twi di aphuru, flag jono kongsa twinai. Chwng Tipraland ni bagwi nai, chwngbo bwrwi rok bo changri khai ma nongkhornai. Tamni himale chwng tangwi Risami twinai chwng rally khainani hinwi chwng uansukha himale chini bwswkangni andolon Tipraland, ei Tipraland no chwng Risami bai phano twi chwng andolon khai success khainani chwng obo chaitogwi tongo. Chwng nukha itihaso Rani Sengthoma bo jokhon bwsa sai, jokhon juddo harinai hinwi uansugwi nai, jaga kisa swk bagwi rinani hinwi nai bwkha durbol wngwi tongphuru, Rani kisutwi bini bwkha durbol wngliya a jorao, bo uansukha raja bai kok salaikha, phaidi hinkha, ang phano tini oro o juddo o ma nongkhor sinai hinwi nai, bo juddo o nongkhorwi rwsami twlangwi juddo khlaithani, bo juddo joi khlaimani tongo. Aboni bagwi chwng uansukha, IWFT rogo, IWFT ni symbol hwnkha hwnkhe flag o kaisa symbol tongo, jemon IPFT ni symbol hwnkhe da borok, chini IWFT ni symbol hwnkha hwnkhe chwng rwsami rio. O rwsami no jehetu chini Rani Sengthoma jodi o rwsami twiwi bo juddo joi khaimano hwnkha hwnkhe, chwngbo o rwsami no twiwi chwngbo Tripura land ni andolono nongkhorwi japi kwlai lainai hinwi uansugwino bwswkangni chwng rally no uansugwi khiklai laikha, bwswkangni ADC elaka no twiwi Tripura land swnamnani ebong target hwnkha hwnkhe bwswkangni ADC election no chwng jesaka phano bwrwi rok sorkar, oro khomota pathoknani bagwi IPFT o chwng o rally khlainai hinwi swmai tangwi nongkhor di hinwi nai norokno jotono kobongmung narwgo chini bwrwi rokno. Phaidi norokbo jotono janjani rwsami no thik khlai di. Chwng bisi balukya, chwng oro chini leaders rok bai kok salaiwi chini rwsami andolon nongkhorwi rinai. Bara kok saya, ani uklogo kok sanai tongo. Tini mwswk no wngsiton, ulo jora rok mankhai kok saono. Hambai.